selline lühike mängu kokkuvõte, et olite pidevalt tagaja rollis, vahekärises suureks, siis jõudsite järgi, aga seda kõige õigemat korvi, et ette saada seda ei lõpuks ei tulnudki. Ja eks ta pidev selline tagaajamine oli, et täna Kalev suutis stabiilselt paremini survet hoida ja praktiselt kõik situatsioonid, kui me sinna ühe, kahe ja kolme silma peale saime, me tegime ise kaks-kolm nagu vale lahendust või palli kaotust ja sealt ei tekinud üldse seda momenti, kus me oleks nagu saanud ise initsiatiivi enda kätte ja nemad nagu surve alla panna ja kahtlema panna, et täna ma ütleks Kalev vääris seda võitu. Millest selline frustreeritus nagu tuli, et hästi palju vigu tegite? Kas ei olnud rahul igakord nende kohtunike vilega või lihtsalt see, et kogu aeg tagaja rollis, aga ei tule seda pöördema momenti? Ma arvan, frustreeritust ei olnud siin midagi, et siin oli lihtsalt pidev selline pidev võitluslik mäng, kus noh, nii-öelda ega vahendeid ei valita, kvaliteet ei olnud kõige parem, et pallikaotus oli suhteliselt palju mõlemalt poolelt ja selline hooajaline rabedus oli kõik sees, aga võitlus oli kõva ja noh, sellest tulevad ka sellised närvilisused, et kõik ju nii-öelda kohanevad ja ma arvan, et selles ei ole nagu midagi imelikku. Täna alustasite mõningad teise algviisikuga, et Janar Talts alguses istus, et millist sellised muudatused? No, Janar ei olegi meil see oeg üldse algviisikus olnud, et ja täpselt samasuguse viisikuga alustasime Rakveres ka, et me ei olnud siin mingisuguseid väga suuri muutusi. Et loodame, et toob siis edu. Aitäh!